بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأثني على الله الخير كله، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Ngaxakerenye, wo tan naxe tulumatigi Radio Bonheur ra yito arabe ma, mo bara wo xebu ngaxakerenya xebura misilimiya kui, mo bara wo xebu diine xebura, mo bara wo xebu ariyanna xebura, ariyanna di xa xebu. Ala wo nara la menni wo naxa wonu ngaxakerenyina ra, wo xa di, wo xa xarandi, wo walbore Alaye Mohamed Fodi Silla naxan sabatigi Simbaya Yileri, a walima secrétariat général des affaires religieuses, direction ONG et associations religieuses. Inch'Allah Rabbul Alamin, yito num mare won fa won boro tewde won ga sumun diina sumunyira wala ga de na hanna wonyira akhirne larabu islahul qulubi, sundun yailam fe wo nga sundun yailam na won bara. Ala tantu tantuira tantu fanyi barke na tantu na kay won bar ma xandi fanyira ba won damarigi ba won nama toko won munoma won damarigi xa ma toko nan konkon na sade ou bien won na nanin nasa ba. Ala nange xa hete kan tantude won denganiya won siriyaxe kana fo batu mange muna na an batu kuɲidi mone famma i dune no ngalgiya ma batu tareya toro fu yala kelen nara. Won denganiya won laxi fanda won kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ala xa xera nara, ala xa koɲi sugandi xi nara, a finda xa xerara won tamma malo dinalandi na xa ma i xa nem ñom mera. Ala xa di, astaghfirullah alazim. Ala xa won natanga namuna won tanna wona nga kelenye wo mawala ga dena han woni islahul qulubi. Larabu gi islahul qulubi lughatan at-taslih wa idalatu al-fasad. Ina me larabu gi siye ilan nana naki kanari na han nana ina bana fe na han nana no goyra na han na kanari ra. Alo xa radio na kana ita kan ba réparateur goyi, i xa téléphone na kana e xana réparateur goyi. Ana hawa wonna na moli nan fala fi at-taslih wa izalatu al-fasad. Igi xaxili yeylan noxoyini xina konkoɲira i xani bana. Ala ko anun sentane naxalu bandi keren ma naxalu kira keren xonma. Wa lughatan tafriqu nafsi min barathini al-kufri wa shirki wal isyan. Ina me allamma hui won fa fe naxan yabade i xi sondon yi geli few kafiriya kɔsɛ na bana fulankafuya kɔsɛ na bana alamatandi kɔsɛ na bana i makuya alamatandira i gbelen duniya fɔgɔra i wala algiyama bɛɛ, i wala algiyama bɛɛ. Duniya mu no madangide na han kambi daruriyatul haya ina tungo kono i duniya tungo yama ay bay xaxili ma won fa fina nan fala de won boru be nga kere nye mbar wugulin tan no wotan won ga ga ko altala ko ma haqqa taqatihi al ya ga ko yati yati. Wa muraqabata man ya'lamu anna rabbahu yasma'uhu wa yarah. Won ga wonda marigi la korosi, won ga kulun, won ga ra korosi, won ga wonda marigi hon la halayama emene migina ha kulun ala kumeri ala tuqi. ثم اعلموا رحمكم الله أن من أهم ما ينبغي على المسلم إصلاحه والعناية به قلبه الذي بين جنبيه. Nga kerenye awo nga mase womboro be fena halla ma hada di kuisangi duniya ma, surtout wonta muslimi kunda walla ma wonga sena han yailam walla ma wonga nyange sa sina han won bisa kafira won sundo nyinara na hanna won kankidera na hanna won yi fanyi nun kola tagi yo ana sundo nyina hanna ki adamadi xafi birin basna mennine asasul a'mal wa asul harakatil badan. Fatiha mara maxe xungbe no xun huri birin nga kerenye sondo ñina na moteur ra, sondo ñina ma tiye, sondo ñina ma goro. Fa in taba alqalbu taba albadan wa in fasada wal'iyazu billahi fasada albadan. Ananga kerenye ha adamadi sondo ñi fan i fati bar fan. Ala wonnata ngayima. Hi xaxili kana i sondoi naxa koso, i xa fe barakana. Ala naxa wollu nayama wona kolo won kuntigi won kila Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a yengi sane na fi xunma, a hammene nara kifanyi, a nan daxa ɲungu won ma, a won na sinara, a xa masenyi gbegbe kui, a xa duwawunde nai kanu i masemmane: "Allahumma ij'al fi qalbi nura." Marigi, n sondonyi ra daxa nɔɔrɛ ra, nondi nɔɔrɛ nala n sondonyi kui, naxa n sondonyi kui fɔrɔ. A man nu i falamane: "Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha." Marigi, n bari makandi inama sondonyi finma naxan mugaxum Ala taala xonma. Anu i falamane: "Marigi, naqi qalbi min alkhataya." Marigi yo, n sondonyi ra fiixɛ tantan junubi man Alama tande e mane dugu fiixɛ na noxo, i naxa xa safuɲira eau de javel sama a fiixama kinaxe. A naxa tanan man nu i masemma wonbɛ: "Allahuma ati nafsi taqwaha, anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha." A naxa: "Marigi yo, allahuma ati qalbi taqwaha wa zakkiha, anta khayru man zakkaha." Marigi yo, yara gaxu i yara gaxu lun sondonyi kui, Ala yara gaxu finma. Marigi, i mangan sondonyi da fente xara sene naxa findi kui batuyira, i tanan na mangayra na hango daxi, i tanan no man sondonyi da fiixede, i tanan gbe nan sondonyi ra, i tanan man bisigin sondonyi ra. Ala xa xera manu i masimmane ledi birin, a xa duwawi kui, a naxa: "Allahumma ya muqallib alqulubi, thabbit qalbi ala dinik." A naxa: "Marigi yo, ita naxan sondonye fiti fatama sondonye ra tekino ada guri kina, ita naxan yira n bari maxandi. Marigi, i xan sondon yira sabati diine fari, diine naxan fan i xa wama diine naxan xon, naxan noma moxo ra sode ariyanna." Ana wamanga kereñi: فالواجب على كل مسلم أن يهتم بتزكية قلبه وإصلاحه وتنقيته مع العناية بإصلاح ظاهره، إذ لا عبرة، عباد الله، بصلاح الظاهر مع فساد الباطن. أنا نغا كرنيي ينمرا فيندي واي بيارا gbengbenyira muslimi birma awonga kuisan, wonga hamme, wonga bisi won sondon yera fi khafira, wonga won sondon ye yailan, wonga won sondon ye geli fe kobi ma wo maxa wo ɲangi sa xonma, won sondon ye xa fan a kene kima, won sondon ye xa fan a gundo kima, won sondon ye xa fan gundo anun bangi. A naxa tide yo muna mixi be naxa yetama kene ma fe fanyera i faliya sondon yi kui naxan nanamu fan. A naxa adamadine fa sondon yi ala muslimi, wallahi wal fanye nan lumayi na kaɲa xa wali xalisema Ala taala nan be na kaɲi findi man nondi fale nan na mixi xanuma Ala fe nan na, ama mixi gerima Ala taala fe nan na. Mixi nafa findi naki istaqamata jawarihu wa salaha zahiruhu. Adamadine fa lunaki a naxa sonfonye a salon se, wallahi ne matin mane a nomane a yara, a nomane a ɲɔɛra, a nomane a tulira, a nomane a bɛlɛxɛra, a nomane a sanyira, a nomane a sonfonya donkoyera, a wali fammane, a tekino a goroki fammane. Ala xa wolu namixeya manga kelenyi. A naxa hadisa na yira naxan faaxi wo ma sayibe xungbe a Ni'man bun Bashir, Ala xa diɲɛ na be nanayi hadisa filla. A naxa nala xa xera xumene loxonde kisi nu nemena be ala wa inna fil jasad mudga, ida salahat salaha aljasadu kullu, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu, ala wa hiya alqalb. A naxa Ala xa xera masinne loxonde, a naxa sube kuntun dina won sondon ye kui nana fatenan kui. Ana wallahi ana son na sube kuntun yi keren na maye xin keren na mara gerun keren ye naxan findi boɲera. A naxa ha fan adamadi xa fe birin bara fan ha kana adamadi xa fe birin bara kana. Ala won tanga won sondon ye xa kanema. A naxan ga keren hadisa naxan ki hadisa belebele na yiki hadisa naxan yiki yifindigi dalili xunboye nan na wonbe adamadi xa fe birin kelima sondon ɲinan kui, adamadi xa woɲi ba, adamadi xa fera ba kiba, adamadi xa maɲoxoɲi ba sondon ɲinan na a xa unité centrale la, sondon ɲinara tema, sondon ɲinara goroma. A naxan ba xa adamadi sondon ɲi fan, wallahi sesse muluma kui illa mahabbatullah wa mahabbatu man yuhibbullah wa khashyatullahi wa khashyatu alwuqu'i fima yakrahu, صلحت حركاته وجوارحه كلها، بخلاف ما إذا كان قلبه فاسدا. أنا نغا كيرني هذا ما دي خاخ لي برفا مسلمي سندون ينفان ara fema Ala xanuyinan na, ara fema misinan xanuyira Ala wa masina xan xonma, ara fema fenan na naxa gaxuma Ala taala xonma, Ala tena gaxo xo ema koromara na e xa yamore tongo. Na gaxumana a naxa lu fe kube yama. Na gaxumane a fere ɲaxumane diine mu wama naxan xɔnma, a naxa ne felu naki ngaxakeni i xa mara maxe birin fanmanɛ, i sonfonye birin fanmanɛ ba mixima naxan sondonyi kanama. A naxa bana tan faqad istawla alayhi hubbul hawa wattiba'u shahawat. A mixi sondonyi kana a ngaxakeni nata ni diɲɛ nana nindima kanɲima nana kanɲi dominema yo natan yuqaddimu huzuza nafsi fe naxan fan nibe naxan ni ɲoxoɲi na naxan kui belimi na yama, wule na yama, nafixiya na yama, yene na yama, kandabuñi na yama, munafagiya na yama, nanan nafan na kanɲi tamma yo ana naleri sono a sondon yo da sondon nan to commande tima sonfonye bilim barama nan fogora, parce que won sonfonye mu noma won sondon yi matandi de abada. Ibadallah, utanga kene ne tulumati na wayan tuqi القلب لا يخلو في كل أحواله من الفكر. أنا sondonyi afamba akanaba wallahi sondonyi tan ma ɲɔgɔn fanka central nara ma ɲɔgɔn nan kilma sondonyi ma fa bengai ma bengai fa ya mori da samba salon se ma na wara ba mai kine imma fi wajibi akhiratihi. Anaga adamadi mi fanni ama ɲɔgɔn ma aga algiyama wajibe nan ma wa masalihiha anum fe nige ya khanma algiyama fi fanni ala wollu ne yama wa imma fi masalihi dunyahu wa ma'ashihi. Sondon ko bitan nama ɲɔgɔn ma a ka tenu ngure bi duniya konto fili nara wa imma fil waswasil batila. Anamara sondon kobi aluma woso wase nan ko woso wase kobi anu nete belebele anu nete khungbe safe anan ba na hanwa ma sondon yi khayayla ma nga kiri mbaro ma khandi fal yushkila fikrahu bima fihi salahuhu wa islahuhu al muhaqqiq. Mais sondon yi bisi fera itanga fangi na han ku duniya ha algiyama igi sondo ila bisi fere xa nete nan tongo na xan no matidi xorma. Anaxan ba i xa maɲo xunye igi sondo ila sugula fera naxan findi ga Ala keren baxaya fera anu naxan na Ala xa kera kuɲi di xunma igi sondo ila sugula faxema iyo ina xa adamadi n faxa manen to temay kin goro nana dangi n samane gaburi n nasa gaburi n kelloxe in mali jannata. Ala xa wollu ne yama won sumenin marigi awin naru ala won so ne yama na yon de findari yan nara ala xanar bawumbe ina ka hanwal kubira ba ina yon de findi ma jahannama nanna. Wa fi afati al a'mali wa turuq at taharruz minha umman khaqal fanyitan na ma nyogum ma wal kubi kha balwe namma wal kubi kha tore akiraya nam fimma ayatara kanta makina ayatara tanga ala ko anaka lufi kubi yama anaka wa khoni tamma biri anun tagi khiri muslimi fanyitan a sondon yira suklama fenan na naxa mone faɲina be a sondon yira suglama fenan na fe naxa ma toroma nana tuma na mumini faɲi tan xa maɲoxoɲi. Toujours yakunu fikrul mar'i sahihan wa qalbuhu saliman mutma'innan amiran bil khair wa salah. Ina finde Ala yara gaxura ina xa sondon yira sugula Ala ra i xa maɲoxoɲi fammane i sondon kisimane i boɲe samane lep i boɲere fe ma heri fenan na i boyra fema fina na gay sondon yalamma. Ikhwati almustami'in, utan ka kirin ne gay tulmatikinna inna a'zama 'awnin lil 'abdi ala dhalika huwa takthiru shawahid an-nafi'a fi al-qalbi litaqwa silati al-qalbi billahi wa yazdadu baqi yaqinuhu wa yakmul imanuhu wa ta'dumu silatuhu bi rabbih subhanahu wa ta'ala. والشواهد في هذا الباب كثيرة جدا. أنا نغا كيرين fe xungbe naxan adama di malima ala koy sondon yi xallu ala fene i boɲa kuy xa fan wonun Ala xalu fe keren i xey sondon yira ɲɛrɛ fe nan ma seedeye ma naxa i sondon yi kuy fenten ma naxa niyama i xa Ala yara gaxoy a xara tugun Ala ra naxa niyama i xa dankaniya sembe xa bo naxa niyama i xa limaniya Ala ma naxa kamali naxa niyama i xa mara tugun woni da marigi naxa lo keyama anaxa nba seedeya gbegbe nan na kaxili gbegbe nan na na kui nan de nan na yira i xa yira ti sondon yu kui i xa xaxili soto sondon yu kui i xa ya soto kui naxan duniya ma tuma a duniya findi sedi botara baxira a duniya ma to senara naxan mu layidira kamalima. A duniya i xa mato sera naxan mixi yigi tɛgɛma. I duniya mato, i xa kolon duniya a tan nu mixi yo kopere naxa se birin bɛɲi singara e xurun manɛ. I man xa kolon duniya rɛ ɲɔxun ya mateni ya magore adama xa saya e korena bɛ ana mixi na findi mixi fanyi ra, a naxa findi ala yara gaxuira a sondonyi singan mananan na anan ba adamadi ina lunaki i xaxili nana fima e kolon mane be annaka tarhal min qalbuhu anha turahilu qalbaka anha hina xaxili fanyi soto ino mane boɲe bade duniya fari iyo wa yusafiru i boɲe xan mane fi talabi al akhira algiyama findi. Wa hina idin, ibadallah, ana nana banga kirinye yaqumu biqalbihi shahidun min al akhirah ine fe duniya to se botara baxi i duniya to yanfante kungbe. Iza adhakat abukat hayra yele wallahi ferawa, iza a'azzat hay binyane azallat fayqurun, iza aghnat hay findi se kanyira afqarat wallahi fasi be yira inna kolo sondu nyima i xaxilis kama algiyama nan findi iyo i xaxilis kama algiyama nan findi i famaɲoxo ina algiyama wa dawamaha ina algiyama tampumana da duniyane girma algiyama mi girma de wa annaha hiya alhayawan ŋarinteya tana algiyama nan na anaxa algiyama mixi tan la yarhaluna minha imu kelimanade wala yad'anuna imu biyasima anha abada imu kelima algiyama hiya darul qarari sabati tana na tanana wa mahattu rihali biyasile dammanane wa muntaha sayri dandayana algiyama nanna hei heri nan yailambe ilumana heri ne puma namu masarami be na danga xambi seedeya nan time yama i sondoñi xaxeli nan sotoma kamera nan lume sondoñima naxan sa jahannama matuma axan xa jahannama xa daxe fammatu axa jahannama xa te xone matu naxan jahannama xa tiliñi toma ba jahannama koloñina alal xa wontangama jahannama xa woyinga xoroxe alumana nan tora jahannama xa ɲaxan kate xoroxe alumana nan tora aluma jahannama di tora ne ɲaxan kate naxan kui e anaxan ga keri nan araba wallahi a kolomana a algiyama nan na tara mixi lammayde naxan fin parce que hilu menni e minimana a yati mana jahannama dira sondonñi kui ina ne ton laxo ne yatagi magaxu ya xore luxude a gerexinde daxi galonxoñi belebele na jahannama di komma na saxe jahannama di komma alaxa wollu ne yama ina so jahannama ina fetti nadera ibara nadere bi be ira so jahannama kui ana nama na yire matuxi ga nama yire na se kansima gaxuy he na limana jahannama de sondonñi bara bolon sondonñi e boxu naloxoye sondonñi sabuyra anun nimisema andaxa nafi moni na lu adamadi sondonñi ma in khala min azunubi akan ya koren mane a koyen mane yunubi fe wal maasi anun alama tandi fe wattibai shahawat a koyen mane bira fe sahawa kan sahawe foxora wa yalbasu thawba al khawfi wal hazar ala yaraga ku domma anu yete kan doyin doyin fe yete ke sugu fe alama tandi ma ana domma nan na gurma masono. Wa ala hasbi quwwati hadha shahidi yakunu bu'duhu min al maasi wal mukhalafat anaga adama di ay xaxilira wal makinaxe ay yahanama gbe makinaxe ay yahanama de xa xorxo to makinaxe nannira na foxora luma sondoñi makinaxe ana hanga kereñi yifa ma kuyama alama tandira na kine ama kuyama na kine ma galambuira na hannun dina musa kera keren komma ana nga ke nana dangi yinga keren bi fay muslimi fay ala wollu ne yama ama ñoxon ariyana famma ama ñoxon fema ala na han yalanka ariyanna debe ya adamadi yamun naxan tu kene anun xi xolli anun ma ñoxuñi adamadi tuli mun naxan me karamoxo falamane alqur'ana fala kono ina siga ina xariyanna tantu i fe nan tumana i mu naxan xa feme i duniya bi abadan a mo ñoxun a ma ñoxun mu bara adamadi sondoñi ba ñoxuñi nun to fay naxara a tan na xatimane adamadi ma tuma fina so ariyanna alxa wollum naxe yamana xe sumanan marigi fadlan i fayne safe fe fari amma wasafa allahu liibadihi ya mene ala ariyanna maxan kutuxu kinaxe axa koñidi fañe be ala lisani rasulihi won kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam naxa ma señira nemente ne xen na ariyanna kuy ala won tungo ala mege tungo xa charge kinaxe ariyanna kuy none nun daxa muy moli bidi nana ariyanna kuy min se fañe nana dugu fañe nana. Tofanyi donxoye na ra, sewe donxoye na ra, nana lu adamadi sondonyi kui. Wallahi, alimana na katambara ariyanna tan fi nementeya moli birin tungo sono ala na hanna gata wombe na musu mafi kubiyama ana wona ariyanna to turbatu hal misku na bende labunde nara wa hasaba'uha durru yemxore nege saxina diaman nara amire doxo senaxe amir a tan biriki a bonboxo gbetinu xemanu gbetine peinture ndaxan saxama ana xana peinture décoration nege saxama desi nege saxa tina mire ma nga kene lulu na nana wa ko lulu diaman na nanara wonta mun na to lagne besinde bana na bana bomba pom pom pom. Ana xa yena xa men mana ariyan na kuya ɲoxun kumi be a xiri ɲoxun dangi fe wuma parfum xirira won parfum naxa ma parfum de kilomètre naxa sami ma beya wonu migi tagina lu kilomètre ke isa xiri me ariyan na ye xiri ɲoxun na be anaxa na ye xinbeli kafuru be na ye ɲoxun zanzabil be na gine. Wallahi, anaxa na hurul in anaxa ala xa fi womam se kamara tulmati yira de ana na hurul in naxan naki a hana kelen mini ma duniya no anaxa a ya masa a ya naxa mini kene ma a ya xa tofanya ni yemane duniya soge mutuma e mse kamara min fere mu katama i gine yaxalu isagoy min fere Ibrahima i gine kube fora duniya be e fin ñenge yara e fin nafiki yara nga kelen ye alxa won finda ala yara gaxuyra gine ne xe luxi a tan kelen peti ana ya masa duniya a ya xa tofaɲenu nore na xan na yatagi na soge ma kotumane ala xana gine fi wo mammarigi ala xa wonna tanga yene ma anaxa na dugi hariru nara suwana naki na kelga sondusina anu istabrak anaxa na foni ke ni maxun xure negeyna nege mege servi ma ne luxuna lo lu lu won xa diaman na han xa fe falakiya ne to fankana he dange ariyanna tan wuruboge negeyna na wuruboge daimatun pomanara la maqtu'atan wala mamnu'a moxoy kindiyanan ma toxoma moxoy tabunnanan ma toxoma moxoy kombonan ma toxoma durayanan ma toxoma busara ma toxoma na mange fan anun nima niye na kobo kobo ye fan kono leer nama algiyama tangboy leer mama de 24 heures sur 24, de 1er au 31 ne tamu bolon ma wakati masaxa ma tape nege na na ariyanna konke kui ne yitede hanamara sare nege na ne yitede donse na han na na kui. Wallahi, kono sube nara men han na fammixima min se na han na na bili nara kono alcool ma humma de e man na min mise kamara se simi xa xili to ma anaga na crédité nege nana senan na ne la na han na wa ina wa na han homma ina wa na han homma na nan su me yira anaga gine nana ina na gine ya hore to alo lu'lu wondiya man na han ka fe falafiya fahum ala al araik ariana de sa ga pilier nan komma ina mennine muteme mi guruma ariana de ye min madara nan ma nadara moli muna fusiga sa to nadara fe nan na han na fanga da madima ya na hanto ma a wasa wa hum fiha khaliduna. Grand Sheraton marade, Grand Sheraton de Grand Conakry na marade ha kobri na dangena minina meneta hisuna pomanara enga kerenyi anaga safe na fari. Wallahi, hi hakili siga ida hakili na to ina ki manyogun na ganyan dangina birin na annadaru ila wajhi rabbi jalla wa ala. Allahu akbar, Allah na luga fi umma aliyana ne mentiya na han birin falaka ki mise kamara na han dangina birin na e kulum muslime ti loga mumini ne so ariyanna alhan lu ne yama alha lu ne yama sille tankali sabaka na few alha fallu mo yama marigi hayati nara wona wonda marigi to malo na ka mi ko yoma ma kelin yama won khamato e ala wona wonda marigi to wona ha ma senti kume sesse mo wontagi ana nalo ko khakhle kelvi khasake e da marigi ma ne kore fuyi kha gibe wo cyclone ne ke to ma Europe e gima 300 km heure adama di kha sonni bisin la wasga adama di alama ala taala mato. Wallahi, na kulini na danginara na logo ala kha boy kha khasabi ma kha tofanya kha khasabi ma kha mara ya bo khasabi ma adamu na muno ma sifade imu yifa matoma imu kola matoma imu so godre matoma ya nun kha khali nun sondo yibirin tika ala nan na logo ananga kare muslime ananga bayi ma to fanye ga yi kha khali fanye. إذا اعتنى العبد بها في حياته وعامل فكره فيها، كانت أعظم عون له على تطهير قلبه وتنزيهه من الأوصاف الذميمة والإرادات السافلة. أنا نقا كريني wonyi fe ne ke birin ya kharanga galo wonna won yati ara yimma yoko ina lo adam di sondo mema ina ka dengani net ana na kine nano mane kungi di malidi ka dunya gidi ka soneyebe igi ka khalila wali fe na hangbo na han fini ma fe na ga mone famma na fini ma fe nan na ga mali me gi sondo yira fenten igi sondo yigeli maxan kuti kobe ma maxan kuti ɲaxe ma wa xonye daga adama di dare kanama i duniya be i sondo yi maxir mane i sondo yi gel mane وتفريقه من التعلق بغير الله سبحانه. I sondo yi gel mane wa xonyi ma netema naxa niyama isa singansi gbetara bafe Ala taala ra nana ki findima wasasoyi nan na i findima ala yara gaxu nan na i findima nondi falay nan na i findima layidira kamali nan na i findima yete suxuyi nan na i ya suxu mane i de suxu i tuli suxu i ɲuɛ suxu i sofon ye suxu marigi Ala xa wonlu neyama ine birin sama fene في مرضاته تبارك وتعالى. I xana fe birin ina sama fene naxa ida marigi diye mima Ala xa findi ariyanna soyira. وإنا لنسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يؤتي قلوبنا تقواها. ومرا وندا marigi maxandi marigi i xa xili fanye anu i xa maxan kutete ngobari maxandi marigi i xa mo sondon finde Ala yara gaxura i xa mo sondon ye la fe i xa yara gaxura marigi yo mo sondon ye yala moxo be ngo sondon ye la fenten miki munoma sondon ye la fenten de fuita Altala nga kenen ye mambara wukli ntannu nduwota mbara wora si wo xa wonda marigi xomma. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى ومراقبته في السر والعلن. Mbara wukli ntannu wutan wo xa ga wonda marigi xomma wonga wonda marigi la korosi wonga kolongundo nun bange wonno wonda marigi nara won man lamba wonga keren wontan de keren keren bi won kuyi xi sang fenan na naxa won sondon ye yalamma won xa bisi won sondon yira won xa won boɲa yala Ala ko won nesikama loxo naxa wonda marigi ma لنقدم عليه تبارك وتعالى يوم نقدم عليه بقلب سليم. Ali won nesikama wonda marigi ma won sondon yi kisiki na loxe ali mana fe kubi yomuna won sondon yima na haniyama wonu Altala xa nementiya tagi ki taxu ali mana won nesikama wonda marigi ma قلوبنا عامرة بالخير. Won sondon yere fe heri la والطاعة won sondon yere fe Altala kuira batira والمحبة won sondon yere fe Altala xa xanunteyara والإنابة won sondon yere fe xawon yetara gbele bin Altala ma والإقبال على الله تبارك وتعالى. Won sondon yere fe fima na xaniyama won xa won xunsa wonda marigima fina bire mase ñina fa won ma falama fo won na tala xa fi kiti kula kui a won fa falama won na fala doñi na fa won ma don ma fo won na tala xa kiti kula kui won fa don won na naraba won sonfonye won naxa so won mara walma fo fi Ala timma na xanna wallahi alima nanga kari na leri tan won tambara findi mixera nexena Ala xa kiraya xomma yati yati Ala xa wollu neyama. عباد الله nanga kani wota ndaga tulmati kinna wo yati kinna. ونحن نعيش زمانا فيه الفتن كثيرة والمحن عديدة والصوارف عن طاعة الله تبارك وتعالى متنوعة. إيه nga wonna wakati na to wonna akhira zaman na kan kuito ana wakati na yira he ala balawi ba kuide fitina ba kuide surtout wontan lalemo kunda wontan dina lay wontan misilmi kunda wontan Gine wontan kame wontan fonike he wontan lagene kai wontan dage na fonike ya wakati wontan dage bar so kuntigi ya kui wontan dage bar responsabilité yande soto wontan dage no woma dépense fide anaga monsieur Kamara e to fitine bo de to fitine bo المحن Ala xa ma to gbegbe nan na nato awuya xira naxan na adamadeye والصوارف أي الأمور التي تصرفنا عن طاعة الله في wuyato naxa won na gbelin ma tala ku suxima e won xa won me fi won tan lagene kaye ana hanga hakkireñi ngay falebe won na ñamane naxan kuytu Ala taala kuy suxu fe luxune mi xi be alo Ala xa xera naxan masen صلى الله عليه وسلم anaxa loxe fama yima suxu fe diine la. A xɔrɔxɔma nɛ musulimi ma, a ma nɛ tewole tongo fe e se belexe na xammi belexe kinexe ay koli xa sabari na luna ma kiyo kumula ra hadangi ma miniti sulira ana wambato wona na fitine ta moli ne to ana xa Ala matandi nɔnɛ nɔni nan na ira tofan ina dogo lagine télévision ma, ina xa sigi sa mole mato, ina xa kanda molu moli mato, ina mini travaux ma, ina xa Guinée maxiri ki molu mole to, ina xa fonike to e yandaxi kinexe Ala taala ma e gbilengi diine fora kinexe e duniya bamba e tongo kotera e dogo xumma ha nga kiri hala xa mi kanda e me naxan fanga bere fokora ana nanara Ala xa xera xa hadisi kenden dina naxan faxi yi Huzaifat bunil Yaman nanayi hadisa fan filla Ala xa xera loxonde sallallahu alaihi wasallam kisi nu neme na be Ala taala ma toxo Ala xa xera ma toxo faɲina be: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير على قلبين، على أبيض مثل الصفا، فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، الهو النيامة، والآخر أسود مرباد، أسود مرباد كالكوز، مجخيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. لا حول ولا قوة إلا بالله. Nga kiri hadis magawo Ala ka khairana ke umay saibe karlanke Huzaifa ibn Yaman khama sinyi kui Ala ka khaira ene anaka aloxo fama fade fitine luma masenna ne adamade sondon ñima fitine masemma ne fitine tima ne wonye Ala matandi se tima ne wonye sentana duniya sera to famma ne wonye a million million fida to feye i xa salaire fin de mois 2 millions 500 a fa wal kobindera to fe yara naga ina soyi be nun 6 mois findi kobir kanyira e nga kirinye ana na loxoy fama na fe kobe na Ala matandi wale ne safaka na alo dagi fale dagi yayilange alo na dagira fala wa kolon dagi fosi fo kanan boma fo kana na kelima fari imma wuluti nan sama na luti sika ma kana kine kono i dagi tan tire tu mana na fe ko bi ti mana kina ine gi ma yene ma sa ti ma bere ye ine gi ma bere ma isa ti ma kanda ye ine gi ma kanda ma isa ti ma fe ko bi gbete ye ine gi ma na ma isa ti ma dureya ye fo Ala nan khayra tanga hana mara wallahi karahannara iba mane ye anan ba khakli kobi yo khakli kobi naxan nara fe nara khakli kobi yo khakli kobi naxan naxa na fe kobi xurun ana na khakli kobi tan narinan sama na ma feti foxonan na luma na ma foxo naxan foro trr ana kono sondon yo sondon yitan hala ne naxan sondon naxa tondi a xay fe kobi tongo na kan yitan tire fi nan sama na kanyima iyo na tire fi na foxora sa na fetu fixe na nan luma na kanyi sondon ñima na kanyi sondon ñi fi xamane foin sisse mu luma na kanyi sondon ñima no xoyra ana xay hatta tasira ala qalbayni na fe kobi kankari adamade ye na danga xambi sondon ñi fi taxuma doxo firin nan na ala abyada misla safa ana xa singe na findima se fi xa nan na foin fitine mu sisse kanamanama fannima kuru sulu firin nu boxo sulu firin na yiri Ala xa wollu ne yama wal akhara anaga yi groupe firinde yi kobe tan ne sondun yi tan wal kobe ne sondun yi foro mane murbadan afindi se forera kalkuzi emene fenye fore ganki mujakhiyan bay mukibban ala al maasi natan a filingi fi kobi namma amuno ma fe fanyi kolonde la ya'rif ma'rufan fe fanyi nan yira sali fe fanyi mara sunyi dugula ya nara ina lumu yene raba na dugula itam mo bere mi mana o na la luna una luna aya mo tontonki iyo min fera parce que sondo ni bara foro wala yunkiru munkaran fi kubi tanga muna ro khomma mana fi fayina nara illa ma ushriba min hawa fo fi na hannalu atagani die fora ananan kolon fi fanyira e marigi Allah wollu ne yama ana nga kene wato we yi hadisi na hande ngege ki Ala ka khaira bara Adam e da gombe do fin do singe qalbun idha uridat alayhi fitna ushribaha alqalbu kama yashrabu al-isfanj al-ma ana khaqal singe. Na xaxili kobi, na sondon kobi, fe kobi na soye ne tan fe kobi xurum mane alo na sifon tongo e sa ye xora sifon ye tongo makinaga. فنكت فيه عندئذ نكتة سوداء. Naxambi narinan sama na sondon ñima sono nan na kina sondon ñima kotuma fi fore nan na. فلا يزال يشرب كل فتنة، فلا يزال يشرب كل فتنة. Fitna se yo so ti aye ala matandi fe yo so aye fana tan na qurun alumana kine ha حتى يسود. Aka khali fari birim makoto mane sono ino bi sabura for dik وينتكس. Aka khalifa findi se kobila, aka khalifa koso. والعياذ بالله. Alxa wona tanganama annama wulu neyama. وهو معنى قوله صلى الله عليه وسلم كالكوز مجخيا. Alxa xaranama hadisa koy الكوز sefore feñe molindina la feñe fore diki naxan kilima bende larabu xon ya anana ngotan xon kindiya tabunna ina kel tabunna goru fi kombo fa fi segaya singi kirara no yire na xel ne kombo gbe luxum balo na xel falane bale xure mixi na menni nixi feñe ya ilamma feñe doxo firin ne to feñe moli gbe gbe ne yi na feñe ndi na ya lamane a gbeli ndi na ya lamane ningi ningi saxama ndi na ya lamane a fore dik bende gange na nara itan sesera ba imuno mona couleur badama mba fi kubi na bowa mbe kubi sondo nyima a kanyi luma na kine مكبوبا أي منكوسا. Na kanyi tan ara felem ma fi kubi namma a hakili muno ma yar kelma a hakili ka fi tu fi nan fi fanyira. فإذا اسود وانكس عرض عليه، عرض له بسبب ذلك آفتين، عرض له بسبب ذلك آفتين. Anan ba adamadi sondo ina fora na halu na molira akanyi fi kubi firinna sotoma furi firinna sotoma عظيمتين furi firinna hango خطيرين خطيرتين furi firinna hammaga wana handa jere kiri akungbera. أحدهما yifure singe nanyiki kelende nanyiki اشتباه المعروف عليه بالمنكر. Amu fe kobi nu fe fanyi nani yikolo fe fanyi nanyira fe kobi nanyira a de atan seseto na han kobi na na fa sondo nyima fe fanyi tan na bara fa sondo nyima ine nan ko mema wona nyamin na wona ko tubera ba ita na manyo ina kan bare yi maga wata na ay man fi bata fala ngota bara bu ina mera amara wona futu haride wona fe 5 minutes raba na e imam he yitleri konakere tan khaym sama begu migi sanyina ne ka kedida ide ni sanyina ka kedida isanyina na khaira ide na ne ka kedida ala fi tan na tamuna tambe. لا يعرف معروفا amu fi fan kulum fi fanyira ولا ينكر منكرا amu fi kubira qom. وربما استحكم عليه هذا المرض حتى يبلغ به الحال فيعتقد المعروف منكرا والمنكر معروفا والعياذ بالله. Ana temunde nafure kobi nomone no de yi kanyira hala hala ya safindi yira afe fanyi manyogon afe kobi nanara afe kobi fa manyogon afe fanyi nanara a sunna manyogon anaka bidiya nanara a bidiya manyogon anaka sunna nanara. والحق باطلا atan gonyi ina non di fala bara findi fi kubra bara والباطل حقا ina fi fanyi da banana nan non dira he kobri soyi a hayina namma kiti sana tanna hay mu kiti kama de sai na kan kobri fi mama a hayina nanamma mangaina ra hay mu non di kama de migin kan baraka fora a hayina namma miskina na ra non di a hay mu na kama de na ka balu fi mama a hayina namma marigi alnama wo makafi yaska hambe. والمرض الثاني nga kirini anaga fure firindi na hanyi kai suguma تحكيم هواه nani diye nan na ka juge aga ni diye nan na ka tanka arbitre aga ni diye nan na ka avocat ra على ما جاءت به سنة رسول الله safima fiye Allah ta'ala ka khaira fa na wa صلى الله عليه وسلم. فيكون دائما متبعا لهواه معرضا عن هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصراطه المستقيم. Ananga kare na kanyi tan ala ka khaira fa fe fera mutimmara yo mutimma gat bi ti kira fi ga qomma kidan han won kan ma ariyanna ala ka won tangana ma. هذا قسم ana ka groupe singe nan naki. والقسم الثاني ala ka khaira groupe fin na ga fe fera ya hadisa ku ana ka ne tan so do ni fi ga foin ala ka wollu ne yama ntan nu wotan kan ngula mefi mise Kamara mise Sile na menine de ala ko fallo mu yama. Monsieur Bangore na mɛnni nɛ, Monsieur Soume na mɛnni nɛ, Monsieur Ba, Monsieur Diallo, Monsieur Kourouma, hein, Monsieur Condé, Monsieur Konate, Monsieur Sano, Monsieur Diane, won nani nan yama. Ala xa wollu ne yama. Marigi ana xa bana groupe firin de tan. Ala xa denkaniya nore nan na ne sondo ñukui donkaniya nore na fulere bara mina sondo ñima na nore bara hakilira fi kobi na tiyaye ankaraha anara ñaxumane waraddaha anara gbilen mane fasdada nuruhu axa nore nan ye naxa nore na ya deni soma naxa nore yasdadu a yidi mane asga yarima wa ishraquhu naxa yeyela nan suka mayarima wa qawiya imanuhu axa Ala yara gaxu dankaniya nanan fa dera fima wa yakun bi iznillahi fi hifdin wa salamatin wa amanin wa afiya ana na kanyitan na luma Ala mara kante nan kui na luma kisi nan kui na mafi kubi da mamma dugu tagaya a luma na sécurité ko na assurance kui na kanyi sundun yala mane Ala matandima ana hanga kerenyi. Innal wajiba ala kulli muslimin an yahtamma bi salamati qalbihi mbara wokili wota daga tulumati ginna wota daga yati wonna adama di lamma i kuisan i xa sondun yi xa fenanna la siyama indama tashra'ibul fitan anaga surtout fitine na gbo fare kobi bara gbo Ala matandi bara gbo nafigiya bara gbo madaxui bara gbo wayen ɲoxume bara gbo ginere gili bara gbo tarabumma beri mindi bara sigatira yire bini yene rabade na yire bini nga kirinya naga ha duniya fi bara lunaki alammane wonga won yengisa wonga hamme won sondonyira Ala matandi bara gbo fi xabugoy bara gbo dine kolontariya na bara bo adam be tagide Ala nu ndaxa won be Alqur'ana kuy wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir anaxa fina gbo kiyoki duniya na ɲɔgɔn kiyoki duniya xɔrɔxɔma kiyoki i yima sogo Altala xa kitira Ala nan kelen na mengere na han bisima wonna na bisi da ɲi findi heri ra wonbe Ala kelen nan na wonna alladhi yatawalla umurana Ala nan bisi womma fera mba Ala nan na malila fanyira nuyo layidi tongo be mali ma duniya fera Ala mutin kana hanna amuno marabade karamɔgɔ ya na hannaki anun ni mani féticheur nga kirini sentana ha ma daxuinara imuno ma fera Ala mutin kana hanna finde da ba mi be halinu karamɔgɔ nan febir da ba ma yoki be makolo ha wonno ma balu duniya kuinu ana mba nga kirini ngai fale be haqiqun alayka ayyuha almuslimu almustami ita nga kirini hantul matik ne yan toki anna an nakhudha bi anfusina ila asbab sa'adatina wo nga wonye te kan yire wo mako nafa yina dennaga wa salamatina wo makisi na dennaga sufi ariyanna ku wo kisi hana mai sumo wo so ariyanna wa salahiha fi dunya wo mako nafa yinu wo mafayinu wo mayalaina na hay duniya gidi wal akhirah nun alqiyama fal kayisu ina mai khakilima alfatinu azzakiyu alaqilu khakilima na migina khana mandana nafsahu nahayata kanna duni duniyara ana duniya heri ma wonna so alqiyama woni heri moli birin sotoma wa amila lima ba'da al-mauti atanga kurun kana yiti nungure biri awal ma alqiyama nambe duniya na ya tagi namma me alqiyama tan na sondo nyinan kui wal ajizu migi perdiki migi tagange migi na hanna incapable la migi na hanna migi infirmura migi na hanna ma benyira migi na hanna migi ma damengira man ittaba'a nafsahu hawaha na khambira sondo nyi wa khonni fora abrani diɲɛ fɔgɔra watamanna ala Allahi al-amani afa fe duniya fe mɔli bin a ɲanege kobi mɔli birin tongo awa mana hanna ba fe a ka duniya gidi kui anaga ŋwama nga dɔgɔ Amerique nɛ ŋwama nga dɔgɔ Europe nɛ ŋwama nga dɔgɔ Australie nɛ ŋwama nga korebange gbegbe nanti ŋwama i Ginɛ xɔnma naxa muwama xɔn fo i Ginɛ nan xa wɔn xɔnma anaga adamadi na lunaki i findi maxun na ɲaxi nan na Ala xa wɔn findi migiran marigi naxan sondo ɲi fi xa fɔɲɛ naxan finde Ala yara gaxuira naxan a duniya sama a yatagi a algiyama tongo awala algiyama be Ala xa wollu na mike yama won bara Ala maxandi marigi won xutube faɲini xira me mayki moxu tan naxa falama anu wotan naxa ara mema moxu tan nu wotan Ala xa won birillan sawaba ma won bara Ala maxandi i radio faɲi naxa duniya seti harage tongoxi a sa radio xa fe muslimiya kolon madi naxe. Adamadi ya kolo e bori xa feyey la. On bara Ala maxandi marigi yiraju fanbe, Ala xa yare masige soto kun nafay na hanna duniya ku, Ala xa fiyama itanba innigi walma bi. Ala xi moli gbegbe bo, Ala xi moli gbegbe sembe so yiboxu kui. On bara Ala maxandi marigi won na fure belebele na han kui na hankali COVID 19. Ala xa men gaya nan faxara xa adamadi yamato marigi mo bari maxandi moxo bara kolo itanana moxo da marigi ra moxo na kolo singira kono man naxan na baxi ki duniya sembe me bire gi e kolon. La manja wala malja illa ila Allah. Foyi tangal tala noxo fere gbilema marigi na bara xaxili gbegbe fi muxuma moxo bari maxandi xa diye muxuma e xa fure kobi ba muxuma wonu wonga kere inara wo xa di Alahi Mamadu Fode Silla naxan findi kindiya tabun na duraya kara i waxati a sabatiri simbaya garne imamu nara Yataya mosquée ñami naxan meni na imamu nara Yembeya Plateau meni imamu nara Yataya Plateau, imamu nara Yembeya Plateau, imamu nara o man naxa man walma Ligue islamique ne direction réseau des ONG et associations religieuses a findina directeur a dujen nanna wo ma numéro na ki hamigi naxan sawa findina iku ima fahamuxi hana mara wa ma xomma findina waxan xa bebe ou bien fañan xaxilinde toxu ino naxan sada xumma ino manke ley numéro yo naxan na soneye be a singe 622 89 93 91 wona 622 89 93 91. Hana mara 664 33 29 62 wonu wonga kelinara han yakosi Muhammad Fudi Silla. وصلوا وسلموا على إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، كما أمركم الله بذلك في كتابه ويصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وأبي السبطين علي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وعنا معهم إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.